Y también nos tiene señora Jocelyn Cruz, directora de Gabinete de Aruba. Cuéntanos la preparación que está dando para lo que trata Aruba Dag. Me estoy muy contento de portar directamente ahora aquí para de un Brood Fabric. Manera que está en un lugar grande, bonito, con arco. Tiene su clase con él, que me miró para guardar para que sea top. Que trazan también tiene stage. Na uno nos está esperando y banda, na, nos saca Honey Pot y llega acá, Tsunami te llega mañana. Nos tiene un par de artistas de misterio ainda, nos saca quién está. Nos tiene un Aruba All-Star Band de Jonathan Cruz. Un luna pasada no estaba saliendo cuando existía, pero no habían junto, especialmente para la parte cultural, no uno también toca waltz, tumba, nos cantica, y también tiene parte de baile de cinta, un tiki dande, un tiki de turcosi, Aruba, que es un programa que tiene parte cultural, pero también es parte de baile festivo, y es dos bandas, no vamos a walk. Também está tudo é Mark Krampiasan, nós temos o mercado de comida, nós temos um hobby, nós temos pelo menos 27 Krampias de Rubiano, que também vêm de pastete, sobá, comida na arte local. Também uma invitação grande na o povo de Aruba, na Holanda, mas também de nossa irmã Islã Corsol, Saint Martin, Saba, Saint Eustácio, Bonneiro, de Latinoamérica, de Holanda mesmo. Então, welcome para vir a Aruba Dag. É o dia cultural mais grande que nós estamos festejando para fora de Aruba. É o nosso himno e bandeira, é o nosso canto, é o nosso orgulho, é a nossa cultura, é o qual nós temos para apresentar. Paco es ahí, nos está muy contento, nos tiene Kids Corner, se nos acorda mucho nada. Ainda se va a comprar ahora que tiene un precio especial, la puerta está bien más caro, que me no guarda, tiene la puerta. Y un cosa especial que nos tiene durante Aruba Dag, para el primer viaje, está lo cual nos llama un career bus chiquito, un job fair, en uno nos tiene un hospital de Aruba, Central Bank, nos tiene DRH, DPL, e também SVB, AVB, Arubanza Football Bond, que também está buscando uma dona que quer jogar futebol, mas nós temos um ramo, qualidade de trabalho que tem na Aruba, nós estamos buscando, Rubiano não quer ir back, estudiante não quer ir back, nós temos uma vergrijzingsproblemática na Aruba, nós temos mister sangue, Robin para ir back Aruba, que me para primeiro viaje não sei um job fair. Agora que mirando a preparação para Aruba Dag, Aruba Hair está completamente envolvida em organização e organizar para o evento aqui? A organização de evento está em mão de Bjorn Harms e de Anthony Arons, dois Robin Rubiano que a proof ng mes ko éxito nang organisa paranda Rubiano durante e tempo ko nos no ahasi Aruba Dag dor di COVID y después etata mucho riba man nos a pedir enfuerzo prácticamente eta hobby trabaho pa un departamento de gobierno carga riba su mes que nos a contento con nang ta organizande ato nos por yura nang con nos experticio nos network que men lo que ta en Mark Krampias tan ya nos a tin contact kaba men nos a regla tur lo que ta tentan de comida, bebida, etc. Promotion, nos network de nos studiante, una nos manda invitación, network de Torre Rubiano, con nos manda newsletter, nos manda invitación, que men, nos por duna nan conocimiento con nos ting, y nos network, pero organización mes, está de man de Bjorn con Anthony. Tremendo, e tem assim mais ou menos um schedule que eu tenho entendido e schedule para o que é o evento de dia domingo? Me saco entre Jesus Or, com duas horas de parte cultural, que vem em nos espera tudo o que está waltz, tumba, himno, cantica na de Aruba. Nós temos uma secção que chama Nostalgia Rubiano, que vem para corda back nos duche cantica nan aceita en todo caso nos ministra tanto papi ora tamen nos in dos ministra presente con el ministro Xiomara Maduro y ministro Glambert Cruz nanto be duna nan speech tamen nos tabaiti algo novo nos tabai duna honor na un par di baluarte Rubiano nanko hasi hopi pa nos hende nan ki nan na Holanda nos tabai reconocenan tamen di aki tori duna nan un reconocimiento que nos tabaiti echte parti protocolar e a parte cultural de Jousor para Dosor, e depois de Dosor também acaba um roco, um tsunami,
Lord Cacete, Kumi, Ataniro, que menos tien, y un par de sorpresas en between, pero ya de 2 horas para 6 horas, 4 horas y media, es también echt festivo, baila, etc. ¿Y tienes estudiantes que están involucrados en la organización aquí? Nos tien 5 o 6 estudiantes que trabajan con nosotros el día de hoy. Kabinet quer purba tien un registro de un data de personas di Aruba, con nos può contattare, manda nos un newsletter, manda una vacatura, manda una invitation per ora nos ting sport evenement, ora con nos ting carrièrebeurs, che men nos sa con nos attende nos studenti non foral, non nos un sacco di vacatura a Brina Aruba, of oh, vos tati un carrièrebeurs, ma dit in fret expo vigendo di socio di me, e da ora organizza tutto un gruppo di corso in Aruba, cu hope oportunidade para trabalho que eu agora apresentar no Islã. Mais obrigada, senhora Cruz. E assim, na mesma maneira, você sabe, o evento está ready on para já domingo agora.